Leiçon 7, tablèu 3, l'article partitiu. Ai crompat de lach. Volètz de vin roge? Bevèm d'aiga. Dona-me de figas. Ai crompat dau lach de la Bastida. Ai crompat de vin roge e dau bòn. T'ai adut d'aiga e de l'aiga d'aquela fònt. Dona-me de figas d'aqueste panier. Un chocolat. Vòli un chocolat. Vòli de chocolat. E vòli dau chocolat biò. De chocolat. Vòli de chocolat. Vòli de chocolat. Vòli de chocolat biò. Je parlerai en français, une fois n'est pas coutume, car c'est du français dont je vais vous parler tout d'abord. Le passage de l'occitan au français, pour le mot que l'on entend des, correspond à plusieurs choses. En français, on entend des quand on écrit DES, le pluriel de un. Et en occitan, on entend des lorsqu'on a le pluriel de un, un libre, des libres, ça s'écrit DE. Et on a des en occitan lorsqu'on parle du participe, c'est-à-dire la partie d'un objet dénombrable, de chocolat, hein, un peu de chocolat donc, ce qui en français correspond, lui, à du. Et puis, vous avez aussi un des français qui correspond à de les, qui en provençal sera dei. Alors tout cela a tendance à s'emmêler assez facilement dans nos esprits. Je pense que l'observation de ce tableau, puis l'entraînement, permettra de mettre un petit peu de clarté et d'habitude. Les locuteurs naturels ne se posent pas de questions, naturellement, et ils parlent. Mais pour nous, eh ben, ça va être un petit peu plus laborieux, mais je pense que vous y arriverez tous. Exercici 3, promiera part. Modèle. M'agrada lo cacau. Amar. Responsa 1: mai un cacau amar. Ne'n vòs? Responsa 2: t'òfri de cacau e de l'amar. Autre modèle. M'agrada lo vin. Naturau? Responsa 1: mai un vin naturau. Ne'n vòs? Responsa 2: t'òfri de vin e dau naturau. Autre modèle. M'agrada lo cafè. Agricòla? Mai un cafè agricòla. Aquò es la promiera responsa. Ne'n vòs? Segonda responsa. T'òfri de cafè e de l'agricòla. Autre modèle. M'agrada l'encens. Ecologia? Responsa 1. Mai un ensems ecologic. Ne'n vòs? Responsa 2. T'òfri d'ensems e de l'ecologia. A vautre. M'agrada lo cacau. Amar. Mai un cacau amar. Ne'n vòs? T'òfri de cacau e de l'amar. M'agrada lo vin. Naturau. Mai un vin naturau. Ne'n vòs? T'òfri de vin e dau naturau. 3. M'agrada lo cafè. Agricòla. Mai un cafè agricòla. Ne'n vòs? T'òfri de cafè e de l'agricòla. 4. M'agrada l'ensems. Ecologia. Mai un ensems ecologic. Ne'n vòs? T'òfri d'ensems e de l'ecologia. 5. M'agrada lo tè. Asiatic. Mai un tè asiatic. Ne'n vòs? T'òfri de tè e de l'asiatic. 6. M'agradan li bogias. Perfumada. Mai de bogias perfumadas. Ne'n vòs? T'òfri de bogias e de perfumadas. 7. M'agrada lo perfum. Provençau. Mai un perfum provençau. Ne'n vòs? T'òfri de perfum e dau provençau. 8. M'agrada la confitura. Artesanala. Mai una confitura artesanala. Ne'n vòs? T'òfri de confitura e de l'artesanala. 9. M'agrada l'òli essenciau. Originau. Mai un òli essenciau originau. Ne'n vòs? T'òfri d'òli essenciau e de l'originau. 10. M'agrada la crèma. Naturala. Mai una crèma naturala. Ne'n vòs? T'òfri de crèma e de la naturala. 11. M'agrada l'atencion. Particulara. Mai una atencion particulara. Ne'n vòs? T'òfri d'atencion e de la particulara.